come back or we can continue this conversation. The point of today is to come to the learnings from the last 2 years. What happened? What changed? What did not change? How can we improve it? And how can we advocate for more funding? So that's why I'm here today. And thanks for the invite. And thanks for having a meal, dancing, or whatever that looks like. I am coming back to the community, and I do not expect it to be a bit more structured. I want to walk in the community setting, and we go. Happy birthday. Urabyemeza ntikwaza. Rero mental health issue ni indwara mbi kandi mbere mu minsi zoza turavye neza ugaruka tuzorubura kuko ndetse nabwiye magana muri amafacility menshi abantu kuva kwera abantu b'imyaka 50 kuvuka benshi bafite ikibazo cy'amikoresho. Ismail Yahya ndarahiye imbere y'umukuru wa community wa Burundi community support area ndarahiye imbere y'umukuru wa community Burundi yarangiza Australia n'imbere y'abarundi bene ijambo amabanga yose nshinzwe ko nzoyarangurana umwete kandi ntahengamye Imana imfashije mu Jesse Samson Kibata ndarahiye imbere y'umukuru wa community ya South Australia imbere y'umukuru wa community ya South Australia dufite ibikorwa byinshi ndetse tukora twiruka kuko uyu munsi w'abagabo tuganira gushikira uzobanza gushikire bano bantu kugira ngo bize bigere neza hanyuma uzobona wari mugoye cyane mu bakenyezi azoshikire bano bakenyezi kuko bashobora gushaka ndabasabye mugende gusenge kuko ntababesha kandi yubuze iyo wumvise intege zibaye utegerezwa gutereza amasengesho. Rero nagomba ndababwire yuko Imana yatwishyuye nawe nyine amashi menshi ndayakomye ntibyoshoboka amashi menshi muyahereza uyu bunye imisozi yabwo akayaga n'ikiyaga imibande yose intungamahagara wabubonye rimwe agenda atamacumu woba yaramwumvise umurundi ukuri eka n'uwamubonye yakimajije amaguru amutamarira ubutore bwiwe n'akaroruhore ubutwari bwiwe yamayivuna basi akamashimagizwa ubwenge bwiwe umutima wa Afrika wamata n'ubuki watanze akarorero ukurondera ubuntu n'ubutungane amakunga tubise ati mbe ni kagahugu oya sagahugu